Ya, nos punto di bista ta ku Reflections ta hasiendo uso di nos tereno ilegal i ku nan no ta permití nos pa kita nan for di nos tereno. Esei ta pa kuminsá. Na yanüari bosonan mes na sierto momento prensa mes a atendé nos ariba e echo ku dia nuebe di yanüari un mucha a kai den e pos di Navara despues ku nos a prohibí Reflections pa usa nos pos pasobra nan no ta nos huurder mas. E situashon ei a akumulá antobra di tal forma ku na sierto momento nos a notifiká Reflections ku nos ta bai eliminá e septic tank, anto esei ta lokual ku a wòrdu hasí a base di un notifikashon di mas ku 3 luna pasá. Na e momento aki Navara, dus e doño di edifisio, ta eksigí ku nos ta wòrdu deskonektá kompletamente for di Reflections i ademas nos ta eksigí ku no solamente Downtown pero tambe Land Aruba wak bon kiko ta e situashon aktual pasobra Reflections ta operando kompletamente ilegal ariba e lugá na unda ku nan ta operando. Pasobra nan no tin huur, nan no tin erfpacht i nan no tin precario, lokual ku nan purba di hasi ta gaña diferente instansianan, entre otro Censo, Elmar i WEB, ku nan tin precario, pero nan nunka tabatin un precario. Ku otro palabra, nan ta riba e sitio, riba e spot, operando 100% ilegal. Esei ta uno. Di dos, un precario no por wòrdu otorgá ariba e tipo di situashon ku tin na Downtown pasobra bo ta papiando di un vaste inrichting. Esei ta kompletamente kontra tur e reglanan di Land Aruba mes. Segun mi, motibu ku nos a yega korte ta hopi duidelijk, anto esei ta ku Navara, ku te ainda tin tur e konekshonnan di awa, koriente i pos, a disidí riba nan mes i sin motibu alguno pa sera e konekshonnan di Reflections, ku komo konsekuensia ku Reflection no por operá. Anto boso mes por wak awor akinan dor di esei kuantu hende ta na kas awor akinan nan sin por traha. Ki ta tin algun oferta, un forma, un fórmula ku boso a trata pa yega na mesa tòg ku e propietarionan di Navara? Wak, tabata tini hopi biaha ku purba papia ku Navara, pero ta hopi duidelijk pa nos in ieder geval ku Navara no tin ningun intenshon ni gana pa sinta na mesa ku Reflections. E úniko kos ku nan ta hasi ta purba di pest Reflections weg, ta hopi duidelijk ku nan kier hasi uso di e tereno ku nan a traha ilegalmente na Reflection i bende despues ilegalmente na Reflections pa whatever reason. Mi ke men si e si propiedat tabata asina valuable pa bo, e ora no mester a bendele pa 1.2 mion na 2012 ku Reflections. Ta pasobra bo ku Reflections si por draai, all of a sudden e ta interesante pa bo. Pero mi no sa si nos a komprondé bon den korte ku nan ta bisa esei ta awor traha ilegal, di forma ilegal e parti ei. El a wòrdu traha ilegal dor di Navara. Navara a bendele ku Reflections. Wak, nos tur konosé e lugá einan, e bar, e pool, tur e kos no ta ayera nan a wòrdu traha, nan a wòrdu traha na 2012, tur eseinan ta kosnan ku a wòrdu bendí na Reflections pa 1.2 komo inboedel i inventaris. Anto despues a wòrdu bisá na Reflections, "Ah, by the way, ainda bo mester sera un huurovereenkomst pasobra bo ta usando parti di tereno di Navara", ku despues a resultá di ta kushina i e pool house. Ora ku Reflection ta por ta esei tabata nan fout ku nan no a bai kadaster, nan tabata gewoon te goeder trouw. Ora ku nan a bai figure out henter e propiedat ku nan ta usando, gran parti di djele no ta di Navara, e ta di gobièrnu. Dus señor nan a enkaminá e proseso korekto di buska un precario i legalisá e situashon. Ku nan wòrdu kobrá tambe p'e, mi ke men paga 38.000 florin na precario no ta algo chikito pa bo por eksplotar e bar. Anto dor di esei yo a bisa, "Ah, ok, si asina ku nan nos ta bai, nos ta ga om ku otro, nos ta sali for di e parti ku ta di bo, ku tabata e pump house i parti di kushina. Boso por keda ku nele, nos ta traha solamente riba nos parti."